gracias por estar aquí. Soy Jesús Ortega, coordinador responsable del programa Granada Ciudad UNESCO de Literatura, que ya saben ustedes que es el programa del Ayuntamiento de Granada que gestiona las responsabilidades derivadas de un hecho muy importante, que seguramente todos ustedes saben, pero si alguno no lo sabe es importante que lo sepan, que es que Granada fue designada por la UNESCO como ciudad creativa de la UNESCO en el ámbito de la literatura. Y una de las misiones que nosotros tenemos, aparte de colaborar con la universidad, generosamente, ahora hablará Nina Kresova de eso, es que fomentamos la internacionalización de la Feria del Libro. Por tanto, es un verdadero honor esta tarde tener con nosotros a Georgi Gospodinov, que es uno de los grandes escritores europeos, ojo con él, que es autor de esa obra maestra que se llama Las Tempestálidas y va a llegar muy, muy, muy lejos, de modo que siempre recordaremos que tuvimos a Gospodinov aquí en Granada, en nuestra Feria del Libro, gracias a la colaboración con el Centro de Culturas Eslavas de la UGR, con Nina Kresova, con Enrique Quero, con tantos amigos, y gracias también a la generosidad de poder tener aquí nada más y nada menos que a Mercedes Montmany, otra grande y otra gran especialista en literaturas europeas. En estos momentos tan complicados internacionalmente, como todos ustedes saben, hacer europeísmo, hablar de grandes escritores europeos y hablar con una gran escritora que tiene su carrera centrada en hacernos descubrir a todos esos grandes escritores europeos, ya saben, libros como Por las fronteras de Europa o Sin tiempo para el adiós, me parece que es una mezcla fantástica y lo vamos a disfrutar muchísimo. Así que vamos a prestar bien oídos. María Butova va a ser de traductora consecutiva del acto y sin más le dejo la palabra a Nina y saludas. Adelante. ¿Se oye? A ver, aquí sí parece. Buenas tardes, soy Nina Kresova, soy coordinadora del Centro de Culturas Eslavas. Somos los coorganizadores de este evento. La verdad es que Jesús ha dicho tanto que ya creo que no me ha dejado casi nada por decir. Además que no creo que vaya a decir algo muy interesante de lo que se va a decir en este encuentro tan maravilloso. Tengo que confesar que estoy nerviosa. Llevo un año esperando a que llegue Georgi aquí. Esperando verlo a él, he leído muchas obras suyas y os lo recomiendo desde luego, es un descubrimiento muy grande. No nos pasa tantas veces descubrir a los escritores de este tamaño y creo que es un fenómeno en la literatura europea, así que yo recomiendo leerlo desde ya. Así que os dejo con Georgi, con Mercedes, que es gran conocedora de literatura de la Europa del Este, pero ya veréis que os puede hablar de Flaubert, de Tolstoy y luego también de Gospodinov y tiene unos conocimientos amplísimos, así que os recomiendo esta charla desde luego desde ya y espero que lo paséis muy bien. Muchas gracias. Muchas gracias a todos, muchas gracias Nina, Jesús, por las fantásticas iniciativas que tenéis siempre. Bueno, estamos con Georgi Gospodinov, que se ha convertido ya en un imprescindible autor europeo de los nuestros preferidos, me imagino de muchos de vosotros. Nació en Jambol en 1968, poeta, narrador, dramaturgo, también ensayista, y es el escritor contemporáneo más leído en Bulgaria, pero en general uno de los grandes europeos actuales. Es autor de 17 libros repartidos entre poesía, ficción, obras de teatro, ensayos y diversos guiones cinematográficos. Se inició como poeta a comienzos de los años 90 con 2 libros inmediatamente reconocidos en su país y muy galardonados, pero su reconocimiento internacional llegó con su primera novela titulada Novela Natural de 1999. Hay que decir que la editorial Impedimenta, los editores del maravilloso último libro El jardinero y la muerte, van a recuperar toda la biblioteca Gospodinov progresivamente para la editorial, de lo cual me alegro mucho. Su siguiente novela, Física de la tristeza, del 2012, fue galardonada con el Premio Internacional Jan Michalski, y por su parte la novela estupenda Las Tempestálidas, que en otros países se ha titulado
El País de la Nostalgia, distintos títulos. De 2020 fue galardonada con los más importantes premios, el Booker Internacional y el Premio Estrega Europeo de Italia. Es autor de 4 libros de relatos y el pasado año se publicó en Impedimenta, también traducida por la gran María Butova, es su traductora habitual. Unos relatos titulados Acerca del robo de historias y otros relatos. Su reciente libro, como he dicho, El jardinero y la muerte, es una magnífica y estremecedora elegía dedicada a su padre fallecido, también traducido por María Butova en la editorial Impedimenta. Le voy a hacer unas breves preguntas, que es lo importante oírlo hablar. En su caso, como en el caso de los principales escritores de cada uno de los países de los denominados antes de la otra Europa, Cartarescu en Rumanía, Krasznahorkai en Hungría, etcétera. Bueno, y Tokarczuk, la premio Nobel en Polonia, y unos balcánicos que me gustan mucho como Dubravka Ugresic, que me gustaba muchísimo, fallecida, y Goran Petrovic, también recientemente fallecido. Hay un alejamiento de la realidad. Esto es lo que nos llama la atención a muchos países que hemos estado frecuentando más el realismo, y tienen en común este aire de familia, de disolución de los géneros literarios, de unas novelas mosaico con muchas influencias, mucha cita literaria, que es lo que me llamó la atención de la primera de novela natural, que me fascinó porque tenía muchísimas fuentes, tanto de la historia búlgara como de la historia europea, con una trama cotidiana también, un divorcio por medio. ¿Por qué cree, de dónde viene esto? ¿Viene de la etapa tristemente comunista, que había la imposición del realismo socialista, o es una opción personal que no tiene nada que ver? Здравейте. Hola. Това е, да кажа, благодаря, че сте тук, един следобед. Това е първото ми идване в Гранада и както всички читатели и писатели, първата среща с Гранада винаги е с Лорка. En primer lugar, quiero agradeceros por estar aquí hoy, en esta tarde de Granada. Esta es mi primera vez en Granada y como esta primera vez tengo que decir que es mi primer encuentro también con la ciudad de Lorca. Градовете, които обичаме, са направени от поетите, които обичаме, които са писали за тях. Las ciudades que amamos están hechas de los poetas que amamos también y los poetas que han escrito sobre esas ciudades. Благодаря на Мерседес, че тук и че водим този разговор. С нея се срещнахме много отдавна, без да имам издадена книга в Испания. Тя ме окуражи и дори се опитахме да търсим издатели, но никой не искаше да издава български писател. Muchas gracias a Mercedes, que está hoy aquí con nosotros. Nosotros ya tuvimos un encuentro hace años en Madrid, antes todavía de que yo hubiera sido publicado y traducido al español. Mercedes me dio muchos ánimos, incluso intentamos buscar juntos alguna editorial española, pero en aquella época pues no había tantas editoriales dispuestas a publicar a un escritor búlgaro. И сега на въпроса защо е това преодоляване на реализма или различаване от реализма, отдалечаване. Y ahora a la pregunta de a qué viene este distanciamiento del realismo. Краткият отговор е, защото бяхме отровени от реализъм. La respuesta breve es porque estábamos envenenados de realismo. Защото идеологията на тогава България, комунистическа България, беше развила и така признала този жанр само на социалистическия реализъм.
porque la ideología de la Bulgaria comunista de aquella época solo reconocía, solo había desarrollado ese género del realismo socialista. Аз съм роден през 68 година, т.е. до 20 години съм преживял, цялото ми израстване е било в тази система. Yo he nacido en el año 68, es decir, hasta mis 20 años, toda mi vida había transcurrido en esa realidad socialista. И когато започнах да пиша стихотворенията си и после естествен роман, много исках да пиша книги за това, което обикновено не влизаше в книгите. Y cuando empecé a escribir primero poesía y luego mi primer libro en prosa, novela natural, tenía muchas ganas de escribir sobre cosas que antes no se solían incluir en los libros. Исках моите книги да бъдат антимонументални. Quería que mis libros fueran antimonumentales. Затова те са фрагментарни, те разказват за всекидневието, в тях има история на мухите, защото никой не забелязва мухите. Por eso son libros fragmentarios, cuentan historias cotidianas, en ellos hay moscas, porque normalmente nadie se fija en una mosca. Много ми е интересно какво прави човек в 3 следобед, например. Me interesa muchísimo, por ejemplo, qué hace una persona a las 3 de la tarde. Защото идеологическата литература описваше хората или в трудовия делник, като герои на труда, монументално, а никой не говореше за човека, който е останал сам в стаята си в 3 следобед. Porque la literatura ideológica del régimen describía el obrero, el hombre durante su horario de trabajo y nadie se ocupaba de la persona que se había quedado sola a las 3 de la tarde. А мен това ме интересува. Y a mí precisamente es lo que me interesa. И с тези писатели, които Мерседес изреди, с повечето от тях сме приятели, сме говорили много и действително има близост между нас. Y todos esos escritores que ha mencionado Mercedes, la mayoría somos amigos, nos conocemos, hay mucha cercanía entre nosotros. И мисля, че техните основания да пишат по този начин са подобни на моите. Y creo que sus razones para escribir de una forma parecida a la mía son también razones parecidas a las mías. Защото най-голямата травма, и вие го знаете, имаме сходна историческа сходност имаме, най-голямата травма е счупването на човешки животи. Porque el mayor trauma, vosotros también lo sabéis, porque España y Bulgaria tenemos afinidades históricas, tenemos una cercanía histórica. El mayor trauma es la quiebra de la vida humana. Счупеното всекидневие е сериозна травма. La quiebra de lo cotidiano, eso es un trauma muy, muy serio. Ahora que estaba hablando de estos escritores que entiendo que son amigos y que se encuentran, yo aparte de Gorgi admiro muchísimo a Krasznahorkai, es amigo. Hay una frase en el libro de relatos acerca del robo de otras historias que habla de esto, de este aire de familia. Dice textualmente, los viajeros de los trenes nocturnos que atraviesan las fronteras de los Balcanes se parecen especialmente. Ya no traen consigo aquella escéptica satisfacción panbalcánica. Después de 1989, esa entrañable familia eslavo-balcánica se ha roto irreversiblemente en las nacionalidades que la componían. Esta era la pregunta. ¿Ustedes cuando se siguen encontrando en grandes festivales, en ferias, se reconocen entre sí? ¿Hay como un aire de familia o ahora son todo individualidades? Да, мисля, че има такава връзка. Не знам дали е семейна, защото метафората с семейството винаги е опасна. A ver, yo creo
Yo creo que sí que hay una relación, no sé si la llamaría familiar, porque la metáfora con la familia siempre es peligrosa. Но конкретно с Мирча Картареско и с Олга Токарчук сме приятели от много време. И имахме миналата година тримата една среща в Северна Франция. Pero concretamente Mircea Cartarescu, Olga Tokarczuk y yo somos amigos, nos solemos encontrar y el año pasado nos encontramos en un encuentro literario en el norte de Francia. И си говорихме за това колко не обичаме да ни слагат в някакъв лейбъл, както правех издателите в Германия обикновено, източноевропейски писатели. Y hablamos precisamente de lo poco que nos gusta a los tres de que se nos colocara esa etiqueta, como solían hacer en Alemania, de la etiqueta de escritores de Europa del Este. Ще ви разкажа една смешна история от този първи опит с стереотипите. Os voy a contar una anécdota de ese primer intento con los estereotipos. Когато естествен роман излезе на немски, имах първо четене пред берлинската публика. Cuando Novela Natural se editó en alemán y tuve una primera presentación, lectura con el público alemán. Когато дойде време за въпроси, една жена стана от публиката и каза, видимо недоволна, ама ние очаквахме други книги от вас, не да пишете за разводи и такива работи. Y al final del encuentro pues se levantó una mujer del público visiblemente descontenta y me dijo, pero bueno, a ver, nosotros esperábamos otro tipo de libros de usted, no que escribiese aquí sobre divorcios. И аз попитах, какви книги очаквате от мен? Y yo le pregunté, ¿qué tipo de libros esperaban de mí? И тя каза ми, вие сте от България, очаквам да видя как се биете с турците, как там баталии, разни войни, убийства и така нататък, кръв. Y ella me dijo, Balcani. pero vamos a ver, si usted es de Bulgaria, yo lo que esperaba era leer sobre batallas contra los turcos, sangre y todo eso. Тя казва, те и нашите немските автори пишат за разводи. Y me dijo, es que también nosotros escritores alemanes escriben sobre divorcios. И изведнъж, и аз казах, бях тогава млад и нахален, и казах, вие нали не очаквате аз да изляза с гайда, обут в потури, с широк пояс тук. Y yo en esa época era joven y arrogante, le dije, bueno, a ver, no esperará usted de mí que yo salga con la gaita y con el típico pantalón tradicional poturi y con los zapatos tradicionales. И колкото и да ви е странно, дори в България хората се женят, развеждат и понякога умират от естествена смърт. Y por raro que le parezca, incluso en Bulgaria la gente también se casa y se divorcia y muere a veces de muerte natural. Afortunadamente hemos estado hablando con Nina de la presencia de las literaturas eslavas. Hay algunas que evidentemente tienen mucha difusión, como la gran literatura rusa, pero hay una serie de literaturas, esto que Kundera llamaba países que comparten la misma climatología, países pequeños de la Europa central que comparten la misma climatología, que no han tenido la oportunidad de una gran difusión. Yo me acuerdo que tendría que recordar que he leído de literatura búlgara antes de Gospodinov. Me acuerdo que me leí un libro de Markov, que fue asesinado en Londres, un libro maravilloso, espléndido. Y bueno, luego ya he seguido insistiendo con el señor Gospodinov. Quiero decir que esta es la oportunidad, ya hablando en serio, de la difusión de literaturas con grandes autores que las editoriales, como es el caso de Impedimenta, tienen una fidelidad a hacer biblioteca de autor, que es muy importante seguir a un autor. Bueno, falleció un autor muy querido aquí en España, que es Adam Zagajewski, el poeta. Y Adam Zagajewski tiene traducidas como 8 libros. Quiero decir que es la oportunidad, a través de estos grandes autores muy admirados, muy traducidos, magníficamente traducidos, de dar difusión también a otros que vendrán detrás, a otros y a otras.
esta yo creo que es la oportunidad. Empezar es como un juego de muñecas rusas, que uno va detrás de otro, A veces me preguntan ¿por qué tu interés por la Europa Central? Digo, pues empecé a leer a Gombrowicz como una loca, me interesé por la literatura polaca, luego ibas pasando países a través de grandes admiraciones. La pregunta es si hay una oportunidad para dar a conocer literaturas poco traducidas. Perdón, en el caso húngaro, aunque sea curioso, en España fue con el gran éxito de Sándor Márai, que vinieron muchos autores húngaros traducidos. Да. Ами, след Букър, която получихме с Анжела Родел през 23-та година, най-хубавото, което се случи, че вече като самите издатели от чужбина питат за български писатели. Lo mejor que ocurrió después del Booker que ganamos Ángela Rodel, la traductora, y yo en el año 23, es que a raíz de este premio los editores extranjeros ya preguntan por autores búlgaros. Преди като кажеш на издателя, преводача, предложи на издателство и каже имам български писател и те казват, не, ние имаме за 10 години напред, няма място. Antes lo frecuente solía ser que cuando un traductor iba con una propuesta a un editor, con un escritor búlgaro, los editores normalmente respondían, no, ya tenemos el catálogo lleno de aquí a 10 años, no nos cabe. Сега самите издатели питат преводачите. Ahora son los propios editores que se acercan a los traductores a preguntar. Мисля, че това беше ключов момент с Букъра, да се открехне вратата към българската, но и към македонската, към други литератури също. Yo creo que el momento del premio Booker fue un momento clave para abrir la puerta hacia no solo la literatura búlgara, sino también hacia la literatura macedonia, por ejemplo, y demás. За самата България това беше важно, защото хората имаха нужда от някаква светла новина, от нещо, за което да се радват. En la propia Bulgaria también eso fue una noticia importante porque la gente necesitaba una noticia bonita, una noticia más luminosa con la que alegrarse. И поне сме в Испания, да кажа, че самия Стоичков написа един СМС, един поздрав, каза, че този Букър е втора златна топка за България. Y puesto que estamos en España, donde Hristo Stoichkov es célebre, pues he de decir que él mismo escribió en sus redes sociales una felicitación dirigida a mí, diciendo que este Booker era como un segundo balón de oro para Bulgaria. А най-смешното заглавие, което беше излязло за моя книга в испанска медия, в испански вестник, беше Георги Господинов е Стоичков на българската литература. Y uno de los títulos más graciosos que se publicaron hace años en prensa española fue que Georgi Gospodinov es el Stoichkov de la literatura. Es el Stoikov. Claro, en España es más conocido como Stoikov. Stoikov, sí. Georgi Gospodinov es el Stoikov de la literatura. И наистина интереса към българска литература, мисля, че се дига и следващите години ще има нови автори, които ще бъдат открити от испанци. Y sí, pienso y confío en que el interés hacia la literatura búlgara efectivamente ya pues es mayor y que en los próximos años tengamos más autores búlgaros traducidos. Usted comenzó como poeta. Lo mismo que Cartarescu y un autor ucraniano que me gusta mucho y ahora el autor es mayor y está, perdón, en acantilado, Andrujovic.
Andrujovic empezó también. Y se dan también. O sea, los comienzos en poesía también se dan. Y algunos músicos también. Bueno, mi pregunta es, ¿seguirá publicando libros de poesía o en esta disolución de géneros literarios que usted practica permanentemente en sus libros, que están llenos de poesía, como sucede con este último que ahora le voy a preguntar? ¿Esto lo publicará por separado o ya da por sentado que la poesía está incluida en estas narrativas de mosaico que integran tantos estilos, temas, autobiografía, historias? Да. Аз продължавам да пиша поезия, така че се надявам да публикувам. Yo sigo escribiendo poesía, así que espero también seguir publicando poesía. Шегувах се, че опитвам да контрабандирам поезия в романите си, както каза и Мерседес. Suelo bromear que intento siempre meter de contrabando poesía en mis novelas, como has dicho. Понеже никой издател не иска да публикува поезия, трябваше да я вкарам под формата и прикритието на роман. Puesto que los editores normalmente no les gusta publicar poesía, pues me vi obligado a meterle un poco de Strangis en las novelas. Но сега вече на различни езици започват да питат за поезията ми, така че мога да продължа да пиша поезия, чиста поезия. Pero ahora ya en diferentes idiomas empiezan a preguntar los editores por libros de poesía míos, así que yo creo que sí puedo seguir tranquilamente escribiendo libros de poesía. Шегувам се, разбира се. За мен всъщност поезията е начин на бърз поглед към това, което се случва около теб. A ver, ahora en serio, yo creo que la poesía es una forma de mirada rápida hacia lo que te rodea. Продължавам да пиша поезия на ръка в един тефтер, който нося със себе си. Yo sigo escribiendo poesía a mano en un cuaderno de apuntes que siempre llevo conmigo. И за първи път тази книга също беше написана на ръка, като стихотворение. Y este libro realmente también lo escribí a mano en un cuaderno de apuntes. Просто няма как да пишеш по друг начин много лична книга. Es que no hay otra forma de escribir que no sea a mano un libro tan personal. Pues esta era la pregunta alrededor de este maravilloso libro y de una emoción permanente, estremecedora, lleno de poesía, de dolor de ausencia por un padre fallecido y con el que se estuvo hasta el final. Entonces, bueno, mi consejo es que lo lean, esto es lo primero, es realmente, me ha recordado grandes clásicos de la desaparición de madre, padre, un hijo. Me recordó el libro de Mallarmé dedicado a su hijo desaparecido. Bien, yo lo que le iba a preguntar es alrededor de esta figura de su padre, que lo describe muy bien, no necesito resumirlo, seguro que lo van a leer ustedes. Un padre aficionado a acabar hasta el final todos los crucigramas, lo cual me admira porque yo no he sido capaz ni de llegar a la mitad. Y un notable narrador oral, un recopilador genial de un gran número de anécdotas jocosas, no jocosas, y practicante continuado de la ironía, que es muy importante. Quiero decir, influyó este humus, este ambiente familiar, las conversaciones, los relatos de su padre en su carrera posterior como escritor. Es un libro que no solo se puede llorar por momentos de emoción, sino también de risa. Hay anécdotas como cuando se disfraza de Mastroianni, una especie de película de Fellini que me divierte mucho. Bueno, si
¿Cómo cree que, mirando hacia atrás, bueno, en estos pasados que usted revisita, de pasado a presente, momentos de epifanías, cómo cree que pudo influir todo en su carrera de escritor, esta ironía, este gusto por las historias? Да, тази книга не може да има спойлер, защото още в началото на книгата, нали, разказвача казва, в края на книгата героя умира. Така че това е... Es un libro con el que no se pueden hacer spoilers porque en el propio libro al principio se anuncia que el personaje muere por la mitad del libro. Както се случва с всички нас, както този край е предизвестен, той е ясен от самото начало. Como nos ocurre a todos, por cierto, se trata siempre de un final anunciado desde el principio, lo sabemos. Исках да разкажа как хора като баща ми и хора от неговото поколение се справят с мисълта за края. Yo lo que quería era narrar cómo gente, como mi padre, gente de su generación, lidia, cómo manejan ese final, ese acercamiento al беше final. едното много важно нещо. Иронията. La ironía era una herramienta muy importante. Ще ви разкажа една кратка история, която показва това в моя род. Os voy a contar una breve anécdota, una breve historia que demuestra eso precisamente, en mi familia. Като бях малък, на 5-6 години, аз спях в една стая с моята прабаба на 90 и няколко. Yo cuando era pequeño, cuando tenía unos 5 o 6 años, dormía en el mismo cuarto con mi bisabuela de 90 y tantos. Тя беше бабата на моя баща. Ella era la abuela de mi padre. И много ме болеше една вечер ухото и започнах да плача и да казвам: бабо, бабо, ще умра. Y una noche me dolía muchísimo el oído y yo estaba llorando y llorando y llamando a mi abuela y le decía: abuela, abuela, que me voy a morir. И прабаба ми каза: няма да умреш сега, моето момче. Y mi bisabuela me dijo, para consolarme: no vas a morir ahora, hijo mío. Първо ще умра аз. Primero me voy a morir yo. После ще умрат баба ти и дядо ти. Luego morirán tu abuela y tu abuelo. После ще умрат майка ти и баща ти. Luego morirán tu madre y tu padre. И чак тогава ти ще умреш. Y solo entonces morirás tú. По този начин утешаваха в моя род. Así era como nos consolaban en mi familia. Утешение по български. Ese es un consuelo a la búlgara. Човек свиква да се отнася така към смъртта и като към нещо, което не трябва много да му отдаваме значение. Y uno se acostumbra a tratar de esta forma a la muerte, como algo que no deberíamos darle tanta importancia. Нещо, с което можеш да се шегуваш. Algo con lo que puedes bromear. Баща ми беше най-добрият разказвач в моя род. Mi padre era el mejor narrador en mi familia. Всъщност, начина по който пиша и разказвам е много повлиян от него. En realidad, la forma que tengo de narrar y escribir es muy parecida, muy influenciada por él. Той винаги беше центъра на компания и непрекъснато разказваше истории, доизмисляше си ги, преувеличаваше ги. Él siempre estaba en el centro de las compañías de amigos, siempre narraba anécdotas e historias, a veces se las inventaba o las reforzaba. Детето по време на социализма беше невидимо дете и аз стоях обикновено на леглото и ги слушах. Los niños en el socialismo éramos niños invisibles y yo normalmente me encontraba en la cama allí prestando oído. Слушах неща, които не трябваше да чувам. Escuchaba cosas que se suponía que un niño no debería oír. Но ние бяхме посветени в конспирацията, че това, което там се говори, не трябва да излиза навън. Pero a nosotros se nos había introducido en esa conspiración que consistía en que lo que se decía en casa no podía salir de casa. И помня, че ако исках аз да се включа в тези истории на възрастните, трябваше да кажа нещо много умно и много кратко, защото след 3 секунди те ще ме изхвърлят от компанията. Y recuerdo que si yo quería participar en esas conversaciones de adultos,
tenía que decir muy rápidamente algo muy, muy inteligente y muy divertido, porque a los 3 segundos ellos me iban a echar de todas formas de la conversación. И може би затова започнах да пиша книги с такива кратки фрагменти. Y quizás por eso empecé a escribir libros con unos fragmentos tan breves, От страх, че читателя ще ме изхвърли. por miedo a que el lector me eche. Но да, дължа много на баща си като разказвач. Pero sí, efectivamente, le debo muchísimo a mi padre como narrador. Yo estaba pensando, claro, a veces hablo con personas de otra generación del espectro del antiguo Telón de Acero. Hace unos días hablaba con Ana Blandiana. Claro, Ana Blandiana tiene unos recuerdos muy concretos de obras prohibidas, de obras censuradas. Ustedes son la generación que va después. ¿Tiene recuerdos de esto, de censura, de los primeros libros, tanto de usted como de sus compañeros de generación? Usted dirigió una revista, que no sé cómo se titula, una revista. Esto, entonces, ¿tiene recuerdos de esto? A fin de cuentas era una dictadura y aquí tampoco había que sufrir la revisión de la censura, de películas, de libros. Така, през 80-те нещата започнаха, когато аз бях дете, нещата започнаха да стават по-меки. En los 80, cuando yo era niño, las cosas empezaron a volverse un poco más suaves. Слушахме тайно едни касетки с Висоцки. Дали тук знаете Висоцки, песните на Висоцки? Escuchábamos a escondidas cassettes con Vysotsky. No sé si en España conocéis a Vysotsky y sus canciones. Такива забранени черни песни. Canciones prohibidas, canciones negras. Има нещо, за което съм писал друга книга. При социализма нямаше просто дефицит на продукти. Имаше, разбира се, нали, нямам предвид дефицита на червен пипер, на дамски превръзки, на олио и така нататък, на телевизори. Имаше такъв дефицит, но не той беше единствен. Lo he escrito en algún libro que en el socialismo no solo había déficit de productos concretos, no solo había déficit de pimentón o de compresas. Había ese déficit, por supuesto, pero no solo. Имаше и други дефицити. За човек, който е на 15, 16, 17 годишен, беше много важен дефицита на еротика. Había otro tipo de déficit y para una persona en ese momento, yo con unos 15 o 16 años, uno de los déficits más importantes era el déficit de erotismo. И ние тайно четяхме книгите на родителите ни за възрастни, търсейки някакви такива страници. Y nosotros leíamos a escondidas los libros de los adultos buscando algunas páginas eróticas. Това беше пак част от цензурата. Eso formaba parte de la censura. И една история, която е свързана с испанското, сега се сетих и с Мария. Y una historia que está relacionada con España y con María. Книгата ми Физика на тъгата. Аз правя един каталог на забранените еротични сцени. En mi libro Física y la Tristeza hago una lista, un catálogo de los déficits en la época del comunismo. Една от тайните книги беше Кръстникът, известната книга Кръстникът на Марио Пузо. Uno de los libros secretos era el célebre El Padrino de Mario Puzo. И там на 27-ма страница имаше описана една подробна еротична сцена с Сони, който прави любов с една жена зад вратата. Y ahí en la página 27 había una escena muy bien descrita de una escena de amor, de sexo, de Sony que hace el amor detrás de la puerta con una chica. И всички ние бяхме изрязали с браснарско ножче тази сцена от книгите на родителите си. Y todos habíamos recortado con una cuchilla de afeitar esa página del libro de nuestros padres. И когато аз публикувах тази страница в моя роман Физика на тъгата. Y yo metí esa escena en mi novela Física de la Tristeza. И когато романа се преведе на английски, моята английска преводачка каза: ама
Тук в оригинала има малко по-дълга е сцената, нещо липсва. Y cuando la novela se tradujo al inglés, mi traductora inglesa me dijo, pero aquí en el original la escena es un poco más larga, en búlgaro como que falta algo. И аз разбрах, че сцената е цензурирана на български, което е нормално. Y yo me di cuenta de que la escena había sido censurada un poquito en búlgaro, algo que me pareció normal también para la época. Но когато романа започна да се превежда на испански, Мария го превеждаше, тя ми прати с ужас един мейл, казвайки, ама прочетох книгата и тази сцена изобщо липсва в испанското издание. Pero cuando la novela empezó a traducirse al castellano, lo tradujo María, pues ella me mandó un mail así aterrada diciendo, pero es que yo he buscado la traducción existente de la novela en español y esa escena no existe. Цялата сцена е била изрязана. Toda la escena fue recortada de la edición española. И си казах, все пак там има по-голяма цензура от нашата. Y yo dije, bueno, bien, se ve que en España la censura era mayor que la nuestra. И сега цяла Испания ще знае тази страница и може да се изреже от моята книга с браснарско ножче и да я сложи в оригинала. Y ahora toda España podrá conocer esa escena gracias a Física y la Tristeza, podréis recortarla con una cuchilla de afeitar de la Física y la Tristeza. Ya para acabar, que luego ya pasaremos turno a algunas preguntas, ¿qué nos dice de la literatura escrita en español? Si hay algún autor que le ha influido especialmente. García Márquez, tuve una conversación en Málaga con Cartarescu y Vargas Llosa, y Vargas Llosa se quedó impresionado porque Cartarescu se había leído todo Vargas Llosa. Да. Ами да, веднага бих казал Борхес, някакси си личи в книгите ми. Pues sí, yo por supuesto enseguida diría Borges, creo que en mis libros algo puede notarse. Борхес излезе много късно в България, излезе точно в навечерието на падането на стената, 89-та година. Borges fue publicado muy tardíamente en Bulgaria. Se le publicó por primera vez en búlgaro en vísperas de la caída del muro, en el 89. Бях на 21 и изведнъж всичко се навърза. И падането на стената, и възможността да излезеш с въображението си напред. Беше много важен опит за мен. Yo tenía 21 años en el 89 y de repente una cosa vino después de la otra, la apertura hacia el mundo después de la caída del muro y la posibilidad también a través de la literatura de salir más allá de lo que conocíamos y eso fue una experiencia muy importante para mí. И Борхес е един от авторите, който е цитиран тук с много важна фраза. Y Borges es uno de los escritores a los que cito en este libro con una frase muy importante. Понеже основната повтаряща се фраза в Градинаря и смъртта е няма страшно. Това беше фразата на баща ми. Hay una frase de mi padre que atraviesa todo el libro, una frase que él solía repetir, que es nada que temer, no hay nada que temer. Борхес иска на гроба му в Женева да бъде написана на староанглийски фраза, която смисъл е точно такава. Не се страхувай от нищо. Borges quiso que en su lápida, en su tumba en Ginebra, pusieran en inglés antiguo una frase cuya traducción sería esta, que no tuvierais miedo. Така че в тази книга събрах Борхес и баща ми, които иначе не се познавах. Así que en este libro junté a Borges y a mi padre, que realmente no se conocían. ¿Quieren alguien hacer alguna pregunta al señor Gospodinov? Nina, ¿te animas? Vamos, como nosotros tenemos aquí un club de lectura que estamos leyendo el libro acerca del robo de las historias, y todos hemos tenido esta pregunta: ¿por qué las tempestálidas? Porque en búlgaro se dice vremeubежище, ¿no? El refugio del tiempo. Si podría explicarlo, porque no lo llegamos a entender bien.
А, и аз не знам защо. Yo tampoco sé por qué. Но знам, че тази дума я няма в испански език, но звучи много хубаво. Pero sé que esa palabra no existía en el idioma español, pero también sé que suena muy bonita. На български също я няма думата времеобежище. Тя беше измислена заради романа. En búlgaro la palabra vremeobejiste tampoco existía, fue inventada a propósito de la novela. И беше много смешно, че миналата година сред трите любими думи на българите, едната беше времеобежище. Y me hizo mucha gracia porque el año pasado se votaron palabras favoritas de los búlgaros y una de las tres más votadas fue vremeobejiste, esa palabra que da el título de la novela en búlgaro. И това е голямо удовлетворение за писател да измислиш дума. Y eso es una gran alegría para un escritor haber inventado una palabra И тя да звучи като истинска. y que encima suene a una palabra real. Когато измислих заглавието времеобежище, много приятели ме съветваха, че това не е добро заглавие. Cuando inventé esa palabra para el título, muchos de mis amigos me aconsejaron que aquello no era una buena idea para título. Защото то е свързано с бомбоубежище. Porque en búlgaro la referencia y la relación que se hace es con refugio antiaéreo. La palabra en búlgaro se forma de la misma manera que refugio И antiaéreo. на Es английски, и на други bomboubejiste. езици. Igual que en inglés time shelter, time bomb. Bomb shelter. Bomb shelter. И си мислехме тогава, колко сме били наивни, когато излезе романа, това беше 2020 година, че никой вече няма да прави асоциация с думата бомбоубежище. Y qué ilusos fuimos allí en esa época, en 2020, porque pensamos que en búlgaro ya a esas alturas nadie iba a hacer esa asociación, esa relación con un refugio antiaéreo. И ще трябва да обяснявам под линия тая връзка с бомбоубежище и какво е бомбоубежище. Iluso yo que pensaba que tenía que poner una nota a pie de página para explicar a las nuevas generaciones qué era aquello de refugio antiaéreo За младите хора. para los jóvenes. И не бях прав. Y desgraciadamente no tuve razón. За съжаление, всички знаят тази дума вече. Desgraciadamente todo el mundo Nuevo. ha tenido que aprender de nuevo esa palabra, refugio antiaéreo. Добър ден! Позволете ми да се обърна към вас на български. Може ли? Чувате ли ме? Да. Първо искам да ви кажа, че за мен е огромно вълнение да се срещнем с вас, да имаме тази възможност. В българския език имаме хубави думи, като думата милея. Милея, в която се включва обичам и тъгувам. Искам да ви кажа, че за нас тази среща е нещо много специално, защото българите, които живеем извън родината, имаме нужда от тези срещи. Аз бях преподавател по българска литература в Гранадския университет, докато се реши, че българската литература няма значение. 2012 година. Надявам се чрез вас това да стане възможно отново. И... Sí, solo para traducir. Pues he de decir que para mí es una emoción muy grande tenerle aquí en Granada. Yo soy búlgara que vivo muchos años en el extranjero. En búlgaro tenemos las siguientes palabras tan bonitas, el verbo mileia, del que salen pues, los verbos ubicham y tagubam, que es amar y estar triste. Al vivir los búlgaros tantos años fuera, en el extranjero, necesitamos de acontecimientos como este, necesitamos de este tipo de encuentros y necesitábamos un encuentro con usted. Yo fui profesora de literatura búlgara en la universidad hasta el año 2012, cuando se decidió que ya no había necesidad de
asignatura como la literatura búlgara, pero espero que esto se revise y que la literatura búlgara vuelva a entrar en la universidad. Когато чета вашите произведения от Ние живяхме в социализма, където вие участвате, също така Cuando leo sus obras, como su obra que reúne unas historias de gente del socialismo que se llama Cuando yo viví la época socialista, естествен роман, Физика на тъгата, Време, убежище и Градинарят и смъртта. también novela natural, Física de la tristeza, Las tempestálidas y El jardinero de la muerte. Когато чета вашите истории, имам чувството, че имам истории, които да ви разкажа и че вие ще ги разберете. Cuando leo sus historias, tengo la sensación de que yo también tengo historias muy parecidas y que usted las va a entender. Първата може да започне така. La primera podría empezar así. Родителите ми се разведоха през 90-те. Mis padres se divorciaron en los 90. Аз бях на 14. Yo tenía 14. Заминах с майка ми за Мароко Me fui con mi madre a Marruecos и баща ми остана сам в София. y mi padre se quedó solo en Sofía. Втората, La segunda, хронотопът на моето детство е с баба ми Делка в Мъглиж. el cronotopio de mi infancia es con mi abuela Deuka en Мъглиж. Maglish, През 80-те. en los años 80. На 10 годишна възраст за пръв път осъзнах неизбежността на смъртта. Cuando tenía 10 años, por primera vez entendí la inevitabilidad de la muerte. Това са само истории, но аз исках да ви попитам за вашите любими две думи «Аз сме». Son solo historias, pero quería preguntarle por estas palabras favoritas suyas, yo somos. Благодаря. Само да завърша, да. Той, Теяр де Шарден, има един термин, който се казва ноосфера и той казва най-удовлетворяващото нещо в живота е да можеш да дадеш голяма част от себе си на другите. Как това аз сме да стане реално, да го направим реалност? Кой го казва? Извинявай, не чух. Теяр де Шарден. Може ли да... Може, аз ще го преведа. Да, ако обичаш. El escritor tiene un término búlgaro que es yo somos y yo le pregunto, yo hablo sobre este término y Teilhard de Chardin sobre su término nosfera. Vale. Bueno. Sí, tenemos que cortar ya, pero como ahora va a estar Georgie firmando aquí en la caseta de firma, pues pueden acercarse y hacer más preguntas. Gracias.